Ekj frei mie wada sea toom met junt sennen vondoag. Dankscheen fa wada hia sennen un met mie toop jeistlich wausen. Vondoag well ekj een bät kjikjen no eent von de Dinja, wuarom wie muchten veleicht trigjkjikjen, es von de Dinja, waut wie noch metdroagen von ea. Un ekj well een bät een Biespel jäwen von eent von de Dinja, waut ekj met Trubbel haud aus een junga Christ. Un daut wia, ekj haud eene sea groote Wut emma. Un ekj wist, daut daut wia nich, waut Gott jefoll en mien Läwen. Oba daut späad sikj soo, je dolla ekj proow daut opptohieren, je oaja wort daut bloos. Un wie hauden kjliene Kjinja dän Tiet un ekj wist, daut daut wia nich goot fa de Kjinja uk nich. Un ekj kunn daut seenen, un daut sea moaken, soo aus ekj wia. Oba mie späad sikj soo, ekj haud nich de Krauft, om daut opptohieren. Un ekj docht emma soo, daut näakjste Mol woa ekj dolla proowen. Un dan woa ekj nich soo staut. Un daut späad sikj soo meist emma wia, daut kjeene Uasoak nich mol. Daut kjlanste bät durf doa sennen, dan wort ekj grulich sea doll. Un ekj wist, daut daut wia nich bloos wäajen daut, wuarom ekj soo doll wia. Deep bennen späad sikj mie daut soo, ekj wia wuttich un betta wäajen Dinja. Un dan funk ekj aun to bäden doarom. Ekj wist, daut daut wia nich rajcht un daut jefoll Gott nich, soo aus ekj deed. Un dan funk ekj doa aun, om to bäden un Gott to froagen, wuarom ekj soo staut wia. Un woo ekj doavon loos kunn. Un Gott deed mie wiesen, daut ekj daut haud jeprooft en miene ieejne Krauft om to endren. Un daut ekj kjeene Krauft ut mie selfst haud, wan ekj daut noch wull omendren fa mie selfst. Un hee deed mie uk wiesen, daut een Deel von de Dinja, wuarom ekj soo doll wia, daut wia een Deel von de Bettanis, waut ekj metdroagen deed von een Deel Dinja von ea, waut doa wieren passieet, waut doa fäld, daut ekj Heilunk doafäa kjrieech, uk daut ekj deed vejäwen, wua doa Vejäwunk fäld. Un doa woa wie noch mea räden fa dit näakjste Video. Oba fa vondoag well ekj aunfangen met een Varsch, waut ekj daut latste Mol aul deed läsen, oba daut pausst sea fein bie fa vondoag. Un daut wia en Galata 4, Varsch 6. Un daut sajcht soo dit: Un wiels jie nu Gott siene Säns sent, haft hee ons sienen Sän sien Jeist jejäft un daut Hoat jejäft, dee am aunroopt aus Voda, leewa Voda. Un soo, ekj well bloos wada aunfangen met sajen, daut wie haben Jesus Christus sien Jeist en ons, un daut es de Heilje Jeist. Un soo, wan wie dän Heiljen Jeist en ons haben, waut meent daut fa ons? Waut fa eene Krauft hab wie dan? Un wie wellen een bät kjikjen no Reema 8, Varsch 11, daut sajcht soo dit: Un wan däm sien Jeist en junt wont, dee Jesus vom Doot oppwakjt, dan woat dee, dee Christus Jesus vom Doot oppwakjt, june stoafliche Kjarpasch uk wada toom Läwen brinjen derch sienen Jeist, dee en junt wont. En dise Varsch kjenn wie daut seenen, daut tweemol sajcht hee, dee en junt wont. Wie kjennen daut seenen, daut de Heilje Jeist, dee woat ons jejäft, wan wie Jesus aunnämen aus Heilaunt, dan blift hee bie ons. Hee es doa toom ons halpen. Un wie kjennen uk seenen en dise Varsch, deeselwje Krauft, waut Jesus haft oppjewakjt vom Doot, dee wont nu en ons. Un ekj weet nich, woo die daut deit, wan du doa werkjlich aun denkjen deist, oba fa mie, wan ekj nu mol soo denkj, deeselwje Krauft, waut Jesus oppwakjt vom Doot, dee wont nu en mie. Woo väl dolla saul ekj mie dan nich opp veloten opp dee Krauft, daut hee de Dinja well endren en mie, waut doa fält? Daut jeft mie sea väl Fräd, wan ekj doaraun denkj. Un daut freit mie. Nu, wan wie noch kjikjen no Filippa 2, Varsch 13, daut sajcht soo dit: Wiels Gott wirkjt en junt beides, daut Wellen uk daut foadich moaken, soo aus am daut jefelt. Un daut sajcht hia soo, daut hee jeft ons dän Wellen un hee woat daut uk foadich moaken. Soo, daut meent soo väl von Aunfank, un daut fangt aun met een Wellen, un bat daut foadich es. Un Gott woat ons nich auleen loten met onse Läwen. Hee well haben, daut wie kjennen sien Wellen doonen, waut hee haft fa ons. Hee well met ons gonen un en ons wonen, toom ons halpen. Un ekj jleich daut, daut hee ons uk dän Wellen jeft. Un uk de Krauft, toom daut doonen, waut am jefelt. Un dan woa wie noch kjikjen no Filippa 1, Varsch 6. Un daut sajcht soo dit: Ekj hab doaraun goode Hopninj, daut dee, dee daut goode Woakj en junt aunjefongen haft, dee woat daut uk foadich moaken, bat aun Jesus Christus sien Dach. Un Gott haft de goode Oabeit aunjefongen en ons. Un hee woat doa uk bie bliewen. Derch ons gaunze Läwenstiet blift hee en ons Hoat Dinja omendren, daut wie dolla soo kjennen sennen, aus am daut jefelt. Un hee woat uk schaufen en onse Hoaten un en onse Läwes, gaunz bat wie ieescht am seenen em Himmel. Un Gott siene Oabeit fa ons, daut funk aun, wiels hee deed aum Kjriez stoawen fa ons, en onse Städ. Un siene Oabeit en ons, en onse Hoaten, dee funk aun, wiels wie deeden ons Gloowen saten opp Jesus Christus. Un nu deit de Heilje Jeist en ons wonen un deit ons de Krauft jäwen, daut wie kjennen jieda Dach dolla soo wausen aus Jesus es. Man, daut es bloos wundaboa, wan eena doa werkjlich aun denkjt. Paulus, dee deit hia een bät een Bilt wiesen, woo de Christen sellen wausen. Woo see kjennen jeistlich wausen, sull ekj leewa sajen. Un daut fangt aun, wan wie Jesus aunnämen aus ons Heilaunt, un daut woat gaunz bliewen, bat Jesus trigjkjemt fa ons. Un ekj weet nich, woo du die eenjemol feelst, oba doa sent Dinja en ons Läwen eenjemol, wua eena nich weet, doa fält omtoendren, oba eena weet nich, woo saul daut. Ekj well een kjlien bät metdeelen, woo daut schauft, wiels von daut, waut ekj ieescht deed metdeelen von mien ieejnet Läwen. Un ekj funk aun, wan ekj deed doa aunbäden un dän Heiljen Jeist froagen, aus hee mie daut näakjste Mol wudd halpen, daut ekj de Krauft haud, toom nich doll woaren, oba daut ekj dolla wudd, soo aus hee mie wudd Krauft jäwen. Un ekj wort aun daut näakjste Mol, dan wort ekj nich soo doll. Mie jeef daut eefach eene wundaboare Freid, wan ekj ieescht de Krauft haud jekjräajen von am, daut ekj kunn seenen, mien Hoat funk aun omtoendren. Un daut emma dolla un ekj veleet mie opp am. Un soo daut daut. Ekj hab aul een Deel mea Dinja erfoaren, soo daut. Un ekj wort daut aun, emma wada, wan ekj en miene ieejne Krauft proow to doonen, dan woat daut bloos oaja. Soo, un wie lieren, wie woaren uk lieren, waut ons Läwen opp dise Welt een Enj haft, daut wie ons kjennen gaunz opp am veloten. 'Cause eena deit daut sea leicht vejäten. Un krakjt soo met de Filippische Kjoakj, Gott well ons halpen wausen en siene Jnod, gaunz bat de Oabeit en ons Läwen foadich es. Un soo, wan du vondoag mootloos best met some von de Dinja, waut du soo denkjst, wua ekj doa noch mol loos von kom, wie haben aule Dinja, waut wie met droagen un wua wie met läwen, wua wie met ploagen doonen. Un oba Jesus sajcht, daut hee haft de goode Oabeit en ons aunjefongen un hee woat dee uk foadich moaken. Wan wie ons opp am veloten, hee deit ons vespräakjen, daut hee woat de Oabeit foadich moaken, waut hee haft aunjefongen. Un soo, wan wie nich vedrisslich woaren met dee Dinja, oba wan wie em Jebäd Gott froagen, aus hee ons woat de Krauft jäwen, daut näakjste Mol, wan wie doamet, wan ons daut ploagt, dee Dinja, waut am nich jefaulen, daut hee ons woat de Krauft jäwen un ons wiesen, woo wie dee Dinja kjennen met opphieren un daut wie kjennen dolla soo wausen, aus hee es. Gottes Säajen. Seenen wie ons näakjste Mol.